Kua kopoua e MUMA he tāhuhu rangapū hou hei ārahi i tā rātou āwhina i ngā whānau Māori o te tonga o Tāmaki Makaurau. Kua mahi nui a Tānia Rangiheua i waenganui i ngā iwi, i te ao mātauranga me te ao pāpori. Anei rā a Tāroi Black. Ko te rā whakamutuna mō ēnei tamariki te kite i tō rātou tumuaki. Inā hoki kua tahuri te aro o Tānia Ranihauia ki te awhi nā whānau Māori i Manukau. Oh, he hōnore tēnei mahi, nā te mea he nunui ngā tāngata e noho ana i tēnei hapori, ā, he maha ngā raruraru i mua i a rātou, koina te tino tūmanako o tō tātou nei mahi. Ko tōna tūranga hou hei tāhuhu rangapū mō MUMA he tohu nā te rangatira, mōna e arataki ana i nā kerēme mō tōna iwi ake o Ngāti Awa me te wahine kaiwhiriwhiri tuatahi o Te Arawa hoki. He maha aku ōku wawata mō tēnei tūranga hou māku, ko tētehi ki te mahi tahi i te taha o ngā aku hoa mahi me ngā whānau o tēnei hapori. Engari, ehara nā mahi pāpori he mea hou ki a ia, inā kua 18 tau ia e hāpai ana i a Muma. Āna mahi poari, Mai rā noa ia e noho ana ki ngā momo poari nei, poari Māori, pērā hoki i ōna mahi mō te, i tana hau kāinga nei. Ā, ko ia anō rā tētehi o ngā mema poari o tērā whare wānanga Māori, whare wānanga o Awanuiārangi. Ā, me, ehara ia i te tauhou ki a mātou nei. Ka noho a ia ki runga i ngā momo poari o MUMA hoki rā. Mō tōna hoa tāne, te mutuna kē mai o te koa. Kai te tū ia i runga i tana mana, he, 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 he mana wahine a Tania. Rō te wā e mahi ana mō te, mō te ao Māori. Maumahara tana mahi i te, i te wā i, i kōrero ia mō, mō Te Arawa, ko ia te wahine tuatahi, uh, negotiator, nē. Ahakoa kua mutu taku mahi i runga i te, mō te tumuaki o tēnei kura, ko au tonu te Te ringa kaha mō te kura. Ināianei ko tōna tino whāina ko te awhi i nā whānau i roto i tēnei mate urutā. Taro Black, Te Karere.